Shiga hkam madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2025 ni, Oktoba shata 31 ya, Kuptung ta 11 ya shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, hti shana tau madun sa wa na re. Laiza Muklung kata, Muklung Uphkang Rawng, Ginjaw Palik Dap, Municipal, Immigration, Wansat Dap, Muklung Hkamja Dap ni lata gindun nna, Oktoba shata 30, 31, 2 ya tup, Muklung kata kaw nga ai gat seng ni hkan aten lai malu masha, sawk jep rim ahkyak la ai lam galaw ai hpe chye lu ai. Ya na zawn Muklung kata jep joi ai lam gaw, mung shawa ni a hkamja lam hpe ahtu hkra shangun ai lam n nga hkra hte, ma kaji ni a shawng lam hta grau nna hkamja ai hte nga pra sa wa lu na matu, Muklung kata na mukchying mung shawa ni yawng san seng hkamja lam grau nna chye na hkan sa wa lu na matu yaw shada let, ya na zawn woi awn galaw ai re lam Muklung hkamja rung na hkamja du, Damau Lu Tawng ya na zawn tsun ai. Muklung kata hta e, ndai malu kasha nga ai, ndai malu kasha gun rai ni gaw, anhte ndai mung shawa ni mari sha ai hta e, grau na ndai madung gaw hkamja lam hte e seng na i, hkamja lam hpe e, n ahtu hkra lu na matu, ndai aten alai malu masha sha ai marang e, ndai i kaji kadai ma ni a ndai shawng lam i, ndai ni a matu yaw shada na, anhte Laiza Muklung kata kaw gaw, anhte ndai san seng san ban jep joi komiti ngu ai kata kaw na i, anhte shangun shangat taw ai re ai. Yang gaw anhte komiti kaw na myit hkrum da gaw gaw, laning ni gaw anhte mali lang jep na hku na anhte gaw ndai jahkrat da lam nga i, yang gaw anhte shata masum hta lang, dai hku galaw ga ngu na anhte masing jahkrat da lam nga ai. Muklung kata aten lai malu masha ni hpe jep mu lu ai rai yang, jep joi komiti kawn, myit hkrum da sai hte maren, ja ja ahkyak la ai hte, gumhpraw jam htam lahkawng shawa ai lam galaw ai re. Matut nna aten lai sai malu masha ni hpe matut tut ginleng nga ai rai yang, seng hpaw ahkang dawm pat kau ya ai kaw du hkra, lit la galaw sa wa na re lam, Muklung hkamja du matut tsun ai kawn chye lu ai. Shani shagu Muklung ting na maza ni hpe mung municipal makan dap kawn lit la nhtawm, maza htaw kabai jasan jaseng ai lam galaw nga ai re hte, ndai zawn malu masha jep joi bungli shang ai lam hpe, laning mi hta yawm dik mali lang woi galaw ai rai nna, sawk jep mu ai aten lai malu masha ni hpe wan nat jahten kau ai lam mung galaw ngut sai lam shi sawk hpraw mai tang madun da ai. KIA masat 7 dap ba Hkawn Lawng Hpu ginra kaw na, Pyithu Sit shara lahkawng hpe KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kawn zing madu la kau ai hpang, Myen hpyen gumshan dap kawn hpyen gun tsap bang hpyen kasu shamu shamawt hkawm nga ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. KIA pawng hpawng hpyen hpung ni kawn Oktoba shata 28 ya shani, Ngwa Ja Law mare na Pyithu Sit hpyen dap hte, Namching mare na Pyithu Sit dap shara lahkawng hpe kazat zing madu la lu ai lam nga ai. Dai majaw Myen hpyen gumshan dap gaw Lawu Myen mung ga de na Putao kaw jung ai Hkalaya 46 dap de hpyen gun hte hpyen lang na arung arai ni hpe jat bang nga ai lam, Putao mare masha ni tsun nga ai re. KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gaw ndai Oktoba shata lamang Hkawn Lawng Hpu ginra kaw nga ai Pyithu Sit dap shara mali kazat zing madu da ai re. Dai sha n-ga Myen hpyen gumshan dap gaw Putao ginra, Hpakan, Waimaw, Manmaw ginra ni de nbungli hte shani shagu ngu na bawm wa jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Myen hpyen gumshan dap galaw na ra lata poi a majaw nbungli pa hte jarit pru shang chyinghka ni hpe shim lam shaja da ai lam, Myen hpyen gumshan dap ni hte ni kahtep nga ai wuhpung wuhpawng ni kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn woi awn galaw na ra lata poi dingbai dingna hkrum ai lam n nga na matu hte, mungdan shinggan pru ai masha n nga hkra, shim lam shaja da na re ngu tsun da ai lam nga ai. Yangon mungkan mungdan nbungli pa, YIA nbungli runway garam nga ai majaw, Oktoba shata 29 ya shani kaw na nbungli daru hpe shana hkying 12, jahpawt hkying 6 du hkra garam sharai aten hku nna, gan pat da na re hte, December shata 31 ya shani du hkra shata lahkawng pat da na re ngu, Myen hpyen gumshan dap, shingkang npu na MAI nbungli hkrun lam kawn ndau da ai lam mung nga ai re. Nbungli mu gun langai kaw nna gaw, nbungli hkrun lam, nbungli pa hpe ra lata poi a majaw pat da ai re, shim lam a majaw bu hkawm masha, pru shang yawng hpe mung, atsawm jen jep shangun da ai ngu tsun da ai lam mung nga ai re. Dai zawn sha, jarit pru shang shagit ni hpe mung, pru shang shim lam shaja da ai rai nna, n sen n hten ai masha mu ai rai yang, rim na matu mung matsun da ai lam chye lu ai. Jarit shagit ni hpe mung, ra lata poi aten laman masha pru shang atsawm jep joi na matu, Min Aung Hlaing kawn matsun da ai ngu Myen hpyen gumshan dap asuya magam gun langai tsun da ai. Mungdan daru magam ahkang ya zing madu da ai Myen hpyen gumshan dap gaw Yangon, Mandalay hte Naypyidaw mungkan mungdan bungli daru ni hpe sep kawp jum tek da lu ai rai tim, htingbu mungdan ni hte jarit pru shang shagit ni law malawng hpe gaw tat sum da ai rai nga ai re. Miwa mungdan hte matut ai Jinghpaw mungdaw kaw nga ai jarit shagit yawng hpe KIA kawn jum tek zing madu da ai rai nga ai. Lahta Sam mung kaw nga ai Miwa mungdan hte jarit matut ai shagit ni hpe mung, hpunau magam jinghku wuhpung masum a up hkang ai lam ni a majaw Myen hpyen gumshan dap kawn shadang hpring jum tek lu ai lam n nga ai re. Htai mungdan hte jarit matut nga ai Myawaddy, Tachileik, Kawthaung jarit shagit ni hpe gaw Myen hpyen gumshan dap kawn zing madu da lu ai rai nna, Mae Sai hte Htaike jarit shagit ni hpe gaw rawt malan hpyen hpung ni kawn zing madu da ai re. Mungdan suna daw India, Bangladesh mungdan ni hte matut nga ai jarit shagit ni hpe mung, Rakhine rawt malan hpyen dap AA hte Hkang rawt malan hpyen hpung ni up hkang da ai majaw, Myen hpyen gumshan dap gaw jarit shagit kachyi mi hpe sha up hkang lu ai lam nga ai hpe mu chye lu ai. Ya ten hta mung, Myen hpyen gumshan dap gaw shi a ra lata poi hte seng nna tsun dinglun ai masha ni hpe matut manoi rim ahkyak la nga ai rai nna, palik dap kaw amu shawk shawn jep joi ai lam, n galaw ai sha kalang lata jep joi ai lam de sa kau ai re lam na chye lu ai. Laiza TV hpe yin gun jaw nga ai nu wa masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.